বিপুল মজুমদার মহোদয়কে অনুরোধ করছি এবং সবাইকে। Rajapur Kathaliani MDC bini chaitokmung bai. माता की जय! भारत माता की जय! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! Bostrocharan Tripura. Jara jara rignai mankha, norok gathering ta khaidi, norok thangwi bai mano. Jara jara rignai mannai, bukhuk songno koinai, norok. Je jara naithok jat nabaidi. Nadi. Kaksa nadi, joto, joto kaksa nadi. Yapharwi rwnai, norokni manthai rignai tai kombol rokno jebo jebo norokni bagwi tubukha. Bini bagwi norokno jotono koinai, norok jaga kwrwngsa jaga achukdi palkhe, chini nograi rok norokno rignai rok bagwi rinai. O jamai. Oi, rini nai bai diga, ayang thamai sidi. Please. Kamis. Sikla jibon ka, chakri jibon ka, kamis. 2100, 2200 kiching oro beneficiary chwng je tini nungmani. Abono rok bo nukha. Bwskang salo omo hai teibo Oh, cholinai, bwskango, bwskango cholinai, bwskango chini kombol bakjaknai, bibhinno jara gorib borok chini je bibhinno scheme gola theke suru khlai carrom board khela, carrom board theke suru khlainai, nini kombol bakjaknai, teibo bwskango rignai bakjaknai, onek kichu chwng chini rijaknai bwskango. Tini salo chwng nugwi mankha, abo hai khe aswk borok kwbangma list, beneficiary list sarano omo khe bakjakmani. Obo kaisa nwng bo bai khe chwng tini salo omo hai bagwi manmani. Naidi thanai oro kaisa motha jonosabha khlaikha, borok jotono no rignai rwnai hinai, khutung rwnai hinai matro 10-20 jon nano rwkha. Ta theke motha rok khali ira motha je ancholik dol rok borok, o borok rok hino chwng oro jono miking khlai tini chwng rwya. Bo tini khe chwng saka chwng le rwnai. Chwng phunugwi rwkha tini, jesuk je borok phainai no kunu selection kwrwi, CPM bo kwrwi, Congress bo kwrwi, Motha bo kwrwi, IPFT kwrwi. Je phaikha bono rwkha, je bazarni borok phaikha chwng bono rwkha. Chini naharmung wngkha jotono twinai, chini naharmung wngkha prokrito chwng unity, prokrito chwng ekota, prokrito chwng thansa chwng si BJP rok chwng khlaio. Tini salo khe bumaya tongkho, abo hai. Emon to kwrwi, polasa manja hoite tei polasa nakha, thanaio bo rwya Durga Puja sobo no nugwi tongo. Je 2400 kota khorcho khlai nai rignai 7000 rijaka, 2400 sari bakjaka, khelani samogri bakjaka. Je manya no chwng nangkha khe tei next time o kintu tini dino manya ma hai khe kwrwi.